Хаза догӀана онда мужалт йолуш, хаза догӀана бес-бесара суьрташ а долуш, дика тодина а долуш, и вай «Союз национальностей» журнал гуш ду-кх шуна, эццахь муха ду и хӀума догӀана. Иштта и белхалой бу, ну, иза белхалошна алабдала ма дезий. И хӀокхунгахь дац, я соьхь дац и дала. Я цхьамма элира хьайн подписчикаш ала а догӀана, массара а цхьа 100 рублей даийча тоьар ма дара хьуна. Валла, аша массара а догӀана цхьа 100 рублей даийча, цунах къемат де хир дара. Цхьаьннега я Ӏедале цхьа а хӀума деха оьшуш дара. Суна и шарахь тоьар дара, сайн болх лело. Ну, и долуш верг ву, доцуш верг ву. А оха хӀун дийр дара аьлча, уьш арайевлчи, иштта ахча доцучарна сагӀина лур яра оха, хӀорш долчарна юхкур яра оха. Юха а догӀана. Зарба тогӀа, кхечу тептарна болх бан баккхий вай. Таханлерчу дийнахь вай Ӏедало истори Ӏамор тӀехь, йийцар тӀехь аьлла шо аьлла билгалдаьккхина хӀара шо. ДегӀан ма хӀокхул чӀогӀа хӀума гина дац суна. Ма болх бина хӀора стага догӀана. ХӀара дийна ма ву тахана. ТӀаккха хӀара догӀана, хьажал шу, аса хӀинца куьзганаш техкина, доьшу шуна цхьа хӀума. Академия наук Грузия. Институт истории и этнографии имени Джавахишвили. Кхийтирий шу? Российская академия наук, Институт этнологии и антропологии. Джемирзаев Салман Мирзакаевич. Древняя история чеченцев нохчи. ХӀара болх дуьххьара юкъабаьккхинчу хенахь Салман чуволланза витина цу хенахь совет Ӏедало. Тахана вай паргӀат дийца йиш ю. Тахана вайна яьлла йолу паргӀато вешан истори йийца а, хӀокху тӀехь болх бан со хаъал хиллачу хенахь, аса масийтта Ӏедал хьалаьцна, совет Ӏедал лаьцна, ва и галдолуш йолу меттиг лаьцна, Дудаевниг лаьцна, Масхадовниг лаьцна, хӀинца дерриг лаьцна, вайлича. Тахана яьлла вайна паргӀато яьлла яц, тахана вайна паргӀато яьллачул вай цхьа кӀезиг хӀокхунна тӀе а таьӀна, ваьшна чохь хӀара тептарш охьадахка дезара. Эцунна аса шуьга догӀана, шайна лаахь сагӀа ала, шайна луъург ала, и аша гӀо дичи, дехьа-сехьа догӀана, тхоьга цхьацца хӀума далур дара, хӀара цхьа ши-кхо тептар вай арадоккхур дара. ХӀара ву дӀавохуш цига. ХӀокхо маттах лаьцна дуьйцур ду. Нохчийн мотт уггаре доккха делил ду-кх вай Нохч-пайхамар тӀаьхьенах хиларра, кхечу къаьмнашка хьаьжчи, вай цуьнан, цо вайна хьадеана долу гӀиллакх лардина хиларра, цо бийцина хилла болу мотт ларбина хиларра, кхидолу хӀуманаш кӀез-кӀезиг дийца а дуьйцуш, культура а эр ду цо, нохчийн маттахь оьздангалла ду, и оьздангалла, дахар, мел долу хӀума кӀез-кӀезиг дуьллуш вай охьадилла дезаш ду. ХӀа, тхан ду, тхан ду бахарх гӀуллакх ца хуьлу тхан. Иштта охьа ца диллича. Охьа ца диллича гӀуллакх ца хуьлу. Ас со чохь дуьйцуш дерг а догӀана, сайн ма-хуьллу, хӀара гайташ догӀуш, шоьга иштта язйойтуш, таханлера, тахана юкъадаьлла хӀума ма ду, хьалха дан ма дацара. Хьалха догӀана иштта шоьга къамел дан, нахе догӀана дӀасадаржо, онда болх бан безаш ма бара. Яккхий хӀуманаш вовшахъетта езаш яра. Цхьа гивеллина камера тоьар яра, мел йоккха яра и. ТӀаккха догӀана видеош туьйхира аса дуьйцуш, 91-й, 2-й, 4-й год, и хан яхана. Цул хьалха-м кхехалла дара и. О, телевидение вахана, цигахь яккха а яьккхина, цигахь цензурех чекх а яьккхина, тӀом бина бен ма йолуьйтуш ма яцара. ХӀара боккха болх ма бина хӀокху стага. ХӀара таханлерчу дийнахь тхан аьлча вай я нохчийн къоман истори юьйцуш хӀокху командехь ву хӀара. ХӀокхо миччахь болх бахь, хӀуъа дахь хӀара, хӀокхунца минералог хӀара шиъ юкъавеана. Иштта Санкт-Петербургера вайна юкъавеана кхо учёный ву вай группе. ТӀаккха Москвахь берш уже цхьа 10-15 стаг. Ӏилманчаш бу-кх. И тхуна боккха болх хета. 15-й, да, ас де юха билгалдаккхар ду шуна, 15-гӀа ду хаьа суна, 16-гӀа ду хаьа суна, майхь. Санкт-Петербургехь и хир йолуш ю. ТӀаккха хӀара тхуна эццахь догӀуна гӀо дан луучо гӀо дан агӀо ю шуна шорта. ТӀаккха къаьсттина сан дехар дара, цигахь Ӏаш берш бу и, Санкт-Петербургехь Ӏаш болу вай нохчий, доьшуш валахь, болх беш валахь, дахахьара шу. Шайн бала буй хаийтахьара. Шуна нагахь санна эццахь билет эца ахча дацахь, оха иштане чу дуьтур ду шу, цхьа билет доцуш бан аса. Шайн цхьа билете мах болуш, болх бу-кх цара беш берг, хӀунда аьлча залах дала деза, тӀаккха чай молуш туьнах дала деза, аппаратурех дала деза, иштта цхьа харж ма хуьлий царна. И шайн харж меттахӀотто бен догара са йохуш белхаш бац уьш. Яккхий са йоккхуш болх бац и догӀу. ТӀаккха мелла хӀара гӀуллакх дан хӀо тӀехь, хӀара жигара даккха, хӀара дуьненна дӀахаийта болх беш нах бу уьш. Цундела шу даьхкичи, чӀогӀа догӀу юьхьигам хир бара. Ас боху юха шу догӀу и 500, 1000 рублей царна луш дерг шу дацахь догӀу, оха цхьа гӀайгӀа бийр бу шуна, шу чу дахкийтина, со цига хир ву, со манна хир ву, тӀаккха кхин а вай цига болу хьеший хир бу, уьш тохку, со хӀошарх со вахчий, баьхкинарш баккхий аса догӀу. Шу массеран цӀераш ца яхара, сан шалшера хаьий, тӀаккха уьш боцуш доьшуш верг хуьлу, тӀаккха болх беш верг хуьлу, кхидерг хуьлу. Эцу цхьана дийнахь, эцу цхьана ши-кхо сахьт аша дайчи, оха шуна чай малур ду, вовшийн юьхь гур ю вай догӀу. Аша шуна бала ца хилча, боху цара, кхетий вайга. Шуна бала ца хилча, тӀаккха хаза ма даций? ХӀара дуьххьара вай нохчийн истори ма ю хӀара. Кхин хӀумма бохуш ма дац, шуьга доказывать де ца баха, лекцеш е ца баха, чу а догӀий, ла а догӀий, шаьш нохчий дуй хаийтар. ТӀаккха иштта гӀалгӀай, ас къа а догӀна, гӀалгӀай, ингуш, чечен бохуш, и разделенеш ечерах дац тхо. Тхо нохчий вовшахбеттачерах ду, массо а къаьмнаш. Тхуна догӀна лезгинаш нохчий бу, тхуна абхазаш нохчий бу, тхуна догӀна кхидолу къаьмнаш, хӀокху хӀуманна бала берг нохчо ву. ТӀаккха эс тӀехь аша шайга дало гӀо де, тӀаккха бакъала бакъ долуш догӀна, гӀеххьа хьалха со ваханчу хенахь, тхуна хиъехьара, дӀаса оха цхьаъ дийр ма дара, кхидерг, важа дерг аьлла, вовшах дес еш догӀна дистхилира нохчий, но ца элира ца бахийта боху вай. Цигахь ЧӀебарлой аьлла группа ю, ва общество Кавказ аьлла кхидерг ю, важа дерг ду, шайн белхаш беш ма дай шу, дуй хаьа, шу тӀедахахьара, тӀаккха и цхьа де дайахьара аша хӀокху балхана. ОгӀу тхайн ма-хуьллу догӀна лекцеш кечйийр ю, тӀаккха выставка гайтар дуй, цо кхела тхайгахь йолу хӀуманаш иш гойтур ю. ТӀаккха цхьацца долу догӀна эццахь кхуьур ву вац кхуьа, цхьацца долу анализ ю тӀеян езаш вай йина, кхиахь нагахь санна. Ца кхиахь, июнь баттахь, май чекхболуш аьлла, цара аьлла, кхин хьалхе хьовсур ду шаьш аьлла. Дала деза ахча дӀа а делла догӀна, официально анализ ю уьш цхьацца долчу хӀумане. Уьш ца хилча гӀуллакх ца хуьлу. КӀез-кӀезиг еш уьш ца йичи, кхин баш дӀогара бала бац аьлча, нийса дац кхин, кхоьруш бу-кх. Стенах кхоьруш бу ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Хаам хаьара вайна, но иштта оццул кхера хӀума доций хаьара, нийсо йийца лууш бац. Нийсо охьайилла лууш бац дукхахберш. ТӀаккха вайна хӀара цхьа меттиг яьлла хилча, кхин хӀума а ца хилча, вай дийца а дийцича, хӀокху тайпа тептаре зорба а тоьхча, кхидӀа цунах хӀуъа хилахь, вай хӀара хӀума тахана хӀокху хӀуманна дай буй, вай дийна дуй, хоуьйтур дара. Арахьа болчаьрга бах ас. Масала, Турцехь а, Иорданехь а, Сирехь а, иштта болчаьрга. Иорданехь цу агӀор баш хӀокху ойле кхуьуш хир бацара уьш, къаьсттина Европехь болчара, цхьа кӀезиг шайн паргӀат болчаьрга бах ас дона. Тхо вовшах а кхетта, июль баттахь, июнь чекхбовлуш, июль баттахь Тибете даха Ӏалашо йолуш ду. Цхьа Тибете дахана Ӏадохкуш дац тхо, Турце дахана, цигахь и зайла йоза хууш болчаьрций цхьана-шина кхаа дийнахь болх а бина, уьш ас хӀинца болх беш бу, кӀентий болх беш бу цигахь берш. ТӀаккха хӀокхунна къаьхьа хӀинца хӀара марханаш дӀа а далийтина, иштта дӀасавоьдург, схьавоьдург, хӀара тӀедогӀу кӀира дӀа а далийтина, вукху кӀирнахь ас юха а доьгӀна, билгалдоккхур ду, муьлха де хир ду. Кхаарий де или еарий де. Дуьнен тӀехь волу волчу Турцерниггай, Петарбухахь веггай, Москвахь веггай, Германехь веггай, Данехь веггай, охьа а хевшина, вешан хӀара хӀуманаш латийна, и цхьа конференци олу-кх цунах, видеоконференци еш, вай и урок дӀакхоьхьур ю. ТӀаккха и урокаш ян меттиг уже вайна елла, Нохчийчоь бизнес-центро, шуна луъучу хенахь, шуна езачу хенахь вайна цхьа 3-4 сахьт бен дезаш ма дац и, я делкъале, я делкъал тӀаьхье. ТӀаккха хӀокхахь берш, хӀокхахь дерш, тхо гӀалахь дерш цига чу а кхевжина, эццара дона шуна массарна дӀа а гойтуш, вай зил йоза Ӏамор ду. Ӏамор ду. ХӀара тхан ду бахарх тоьаш дац. Урокаш луш верг хӀара хир ву вайн кхузахь, Жамирза. ТӀаккха Турцехь болчара шаьш маьӀна деш дерг хьаэр ду. Вай тӀаккха и бераш санна цхьа первый классехь ма Ӏама а дина, и хьалаьцча тӀаккха уже хӀара тхо дара уьйре ца бохуш, билгалонаш охьайохкур ю вай, мотт бийцича. ТӀаккха эцу хӀуманна бакъалла а бакъдолуш, эца Санкт-Петербургехь болу вайна юкъадеана зуда-майра а ду, и шиъ чӀогӀа догӀана тӀера ду, уже нохчийн мотт Ӏамош ду-кх шиъ. Дера ду, хьан телефон тоьхча, хӀара дош иштта ду, хӀара дош иштта ду. Со бурде йохуьйту, Ӏамо рогӀана дӀа а саьрна. А международный университето, Москвахь ерг, цо и лингвист олу факультет ю, цигахь цхьа отделени хьайоьллур ю вай, тӀаккха кхидӀа болх беш дӀагӀур ду вай. Нохчийн мотт, язык Ноя. И тхуна тхайн гергахь боккха болх хета, бакъду иза Германера ду моьтту суна, со юьллур ю шуна ролик, цхьа йоӀ ю къамел деш. ЧӀогӀа догӀана нохчийн мотт Ӏамо хӀума вовшах тоьхна хилла цара, ну, нохчаша дӀабаьхкинчарна оьшуш ца хилла. И чӀогӀа хаза къамел до цо, шоьга ладогӀийта лаьа цунна.